ずマスクをつけてください。ベルトはベルトをしてください。してください。体にしてください。Okay, it's been 1, 2, 3, お客さんおめでとう。最後リクエストは全国中まだ日本の意見提供するおばラジオアップルラジオリクエスト映画が一つよろしくお願いします。ラジオyou want right or left turn? Voice to right turn or left? Right heading 090 Red to Oshima. 本当にこんななんだろうこれ戻せあとすぐだねセントはいセント酸素マスク、十分扱いたってバットを頭にかけてください。バットを頭にかけてください。乗務員は酸素ボトルの用意をお願いします。酸素ボトルの用意。Channel 1, 2, 3, confirm you are declared emergency, is that right? Yes, 1, 2, 3, Roger. And request your nature of emergency. Put out your signal. This is an emergency system. ただいま緊急降下中。マスクをつけてください。ベルトを締めてください。タバコは消してください。ただいま緊急降下中です。お客様にお願いいたします。お子様連れの方、どうぞ近くの方恐れ入りますが、お子様のマスクを用意お願いします。Put the mask over your face. Channel 124, fly heading 090, Red Vector to Oshima. Ground control, Roger, understood. Channel 123, if possible, scope 2072 normal. Channel 123, can you descend? Alright, say altitude now. Alright, your position 72 miles to Nagoya. Yeah, can you run to Nagoya? Alright, これから日本語で話していただいて結構ですから。はいはい。Japan Air 123、通報数 134.0 に切り替えられますか？ただいまから6時41分。Japan Air 123, Japan Air 123, Tokyo Control. If you read me ident, please. All station, except Japan Air
123, contact Tokyo Control, contact Tokyo Control, 134.0, change frequency 1340, and keep silent until further advised. If you hear me, attempt contact 1center.4. Order for 360. Japan 123, go ahead. ただいまから6時46分ちょうど Japan 123, understood. And Japan 123, 羽田にコンタクトしますか？ 20秒お願いします。コンタクトしますか？ 3, it's scanner 123, code approach on guard. If you hear me, squawk 5423. はい、了解しました。スタンバイ、お待ちください。ラジャー、了解しました。ランウェイ22なのでヘディング090をキープしてください。現在コントロールできますか？了解。25マイルです。